Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada hudahu ila yaumil qiyamah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul huzna idha syi'ta sahla. Allahumma la khaira illa khairuk wa la tayra illa tayruk wa la ilaha ghairuk. Allahumma la ya'ti bil hasanati illa anta wa la yadfa'u sayyiati illa anta wa la hawla wa la quwwata illa bik. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah wa la taj'alhu multabisan alaina fanadil. Allahumma ja'alna mimman yastami'ul qawla fayattabi'ul hasanah fa innaka waliyun dzalika wal qadiru alaih. Kaum muslimin yang semoga dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada kesempatan kali ini kita akan menjelaskan tentang ulama-ulama yang mana mereka menjelaskan bahwasanya Abu Hasan Al-Asy'ari sudah bertobat dari pemahaman beliau yang lama, meninggalkan pemahaman Mu'tazilah dan mengikuti pemahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan di antara ulama yang menjelaskan hal itu adalah Abul Abbas Syamsuddin Ahmad bin Muhammad bin Abi Bakar bin Khalkan Asy-Syafi'i, yang mana beliau wafat pada tahun 681 Hijriah. Dalam kitabnya Wafayatul A'yan, beliau mengatakan, halaman 446, kana Abul Hasan Al-Asy'ari Mu'taziliyan thumma taba. Dahulu Abul Hasan Al-Asy'ari adalah seorang Mu'tazilah. Pemahaman beliau Mu'tazilah, kemudian beliau bertobat dari pemahaman tersebut. Kemudian di antara ulama yang menjelaskan tobatnya Abu Hasan Al-Asy'ari adalah Imaduddin Ismail bin Umar bin Katsir Al-Qurashi Ad-Dimishqi Asy-Syafi'i, yang mana beliau wafat pada tahun 774 Hijriah. Dalam kitabnya Al-Bidayah wa Nihayah, juz yang 11 halaman 187, beliau mengatakan, innal Asy'ari kana mu'taziliyan fataba minhu bil Basrah fawqal minbar thumma adhara fadaihal mu'tazilah wa qabaihahum. Sesungguhnya Imam Abu Hasan Al-Asy'ari dahulu dia seorang Mu'tazilah, pemahamannya Mu'tazilah, lalu bertobat dari pemahaman tersebut di kota Basrah di atas mimbar. Kemudian beliau menampakkan kebusukan Mu'tazilah, keburukan Mu'tazilah, kesalahan-kesalahan mereka dinampakkan. Kemudian di antara ulama yang menjelaskan tobatnya Abu Hasan Al-Asy'ari adalah Syamsuddin Muhammad bin Ahmad bin Utsman Ad-Dimishqi Asy-Syafi'i, yang mana beliau lebih dikenal dengan sebutan Imam Az-Zahabi. Di dalam kitabnya, beliau wafat pada tahun 748 Hijriah. Di dalam kitabnya beliau menjelaskan Al-Ulu lil Ali al-Ghaffar, kana Abul Hasan awalan mu'taziliyan akhadha an Abi Ali al-Jubai thumma nabadahu wa radda alaihi wa sara mutakalliman lis-sunnah wa wafaqa a'immatal hadis. Beliau mengatakan, dahulu Abu Hasan Al-Asy'ari pertama kali dia seorang Mu'tazilah, kemudian mengambil pemahaman Mu'tazilah dari Abu Ali Al-Jubai, kemudian beliau meninggalkannya, kemudian beliau membantah pemahaman beliau yang lama, dan beliau menjadi seseorang yang menyampaikan sunnah, membela sunnah, dan beliau mencocoki para ulama ahli hadis. Beliau mencocoki pemahaman para ulama ahli hadis. Kemudian di
Di antara ulama yang lain adalah Tajuddin Abu Nasr Abdul Wahab Ibnu Taqiyuddin As-Subki Asy-Syafi'i, yang mana beliau wafat pada tahun 771 Hijriah. Dalam kitabnya Tabaqatus Syafi'iyah Al-Kubra, juz yang kedua, halaman 246, beliau mengatakan, aqama Abul Hasan ala i'tizal arba'ina sanah hatta sara lil Mu'tazilah imaman, falamma aradahu Allah linusrati dinihi wa syarha sadrahu littiba'il haq ghaba 'anil nasi fi baitihi. Ya, wa dzakara kalam Ibnu Asakir mutaqaddim. Wa dzakara kalam Ibni Asakir mutaqaddim bi hurufihi. Beliau mengatakan, ya, Abu Hasan Al-Asy'ari selama 40 tahun pemahaman beliau adalah pemahaman Mu'tazilah. Sampailah beliau ahli di dalam pemahaman Mu'tazilah tersebut selama 40 tahun. Akan tapi tatkala Allah Subhanahu wa taala menginginkan beliau untuk menolong agama ini, maka Allah membukakan dada beliau untuk mengikuti kebenaran. Ya, membukakan hati beliau untuk mengikuti kebenaran, dan beliau berdiam diri di rumahnya. Ya, selama itu beliau mencari kebenaran dan akhirnya menemukan sebuah pemahaman yang benar, pemahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, yang mana mengimani tentang sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Ya, menetapkan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala tanpa membagaimanakan sifatnya, ya, tanpa menyerupakan dengan makhluk. Ya, ini adalah pemahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kemudian di antara ulama yang lain adalah Burhanuddin Ibrahim bin Ali bin Muhammad bin Farhun Al-Ya'mari Al-Madani Al-Maliki, yang mana beliau wafat pada tahun 799 Hijriah. Dalam kitabnya Ad-Dibaj Al-Madhab fil Ma'rifati A'yani Ulama'il Madhab, halaman 193, beliau mengatakan, kana Abul Hasan Al-Asy'ari fi ibtida'i amrihi mu'taziliyan, thumma raja'a ila hadzal madhhab al-haq wa madhhab ahli sunnah, fakathura ta'ajjubu minhu wa su'ila an dzalika fa akhbara annahu ra'a Nabi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan fa amarahu birruju'i ila al-haqqi wa nasrihi, fa kana dzalika walhamdulillahi ta'ala. Ya, beliau mengatakan, ya, Burhanuddin Ibrahim bin Ali, dahulu Abu Hasan Al-Asy'ari pertama kali pemahaman beliau adalah Mu'tazilah. Kemudian beliau kembali kepada pemahaman yang benar dan pemahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, yaitu pemahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maka banyak yang terheran-heran dengan keadaan beliau. Maka tatkala ditanya tentang perpindahan beliau kepada pemahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, beliau mengkabarkan bahwasanya beliau di dalam mimpi melihat Nabi SAW di bulan Ramadan, dan Nabi SAW memerintahkan beliau untuk mengikuti kebenaran dan menjelaskan kebenaran. Maka beliau berada di atas kebenaran dan segala puji hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ulama yang selanjutnya yang menjelaskan bahwasanya Abu Hasan Al-Asy'ari bertobat dari pemahaman beliau yang lama adalah Sayyid Muhammad bin Muhammad Al-Husaini Az-Zubaidi Asy-Syahir bin Murtada Al-Hanafi, yang mana beliau wafat pada tahun 1145 Hijriah. Dalam kitabnya Ittihafus Sadah Al-Muttaqin bi Syarhi Asrari Ihya Ulumuddin, juz yang kedua halaman 3. Beliau mengatakan, Abul Hasan Al-Asy'ari akhadha ilmal kalam an Syekh Ali Abi Ali Al-Jubai Syekhil Mu'tazilah. Ya. Faraqahu limana min ra'ahu faraja 'anil i'tizal wa adhara dzalika idharan. Fasa'ida minbar Basrah yaumal jum'ah wa nada bi'ala sauti man arafani faqad arafani wa man lam ya'rifni fa ana fulan bin fulan kuntu aqulu bi khalqil Qur'an wa inna Allaha la yura bid daril akhirah bil absar wa innal ibad yakhluquna af'alahu
wa ha ana ta'ib min al-i'tizal mu'taqidan rad 'ala al-mu'tazilah thumma syara'a fi raddi 'alaihim wa tasnif 'ala khilafihim. Beliau mengatakan, dahulu Abu Hasan al-Asy'ari mengambil pemahaman ilmu kalam dari Syekh Abu Ali al-Jubai, seorang syekh Mu'tazilah. Kemudian beliau meninggalkannya karena melihat Nabi SAW dalam mimpi tersebut. Dan beliau meninggalkan pemahaman i'tizal tersebut, Mu'tazilah tersebut, dan beliau mengikuti pemahaman Ahlus Sunnah, dan beliau menjelaskan tentang kesalahan-kesalahan pemahaman beliau yang lama. Beliau naik minbar pada hari Jumat dan mengatakan dengan suara yang lantang, siapa yang mengetahui aku, maka dia telah mengetahui aku. Dan siapa yang belum mengetahui aku, maka aku adalah fulan bin fulan. Dahulu aku mengatakan Al-Quran itu makhluk. Dan aku dahulu juga mengatakan bahwasanya Allah tidak dapat dilihat di akhirat dengan pandangan mata. Dan aku juga mengatakan bahwasanya hamba itu sendiri yang menciptakan perbuatan mereka. Ya, tidak ada sangkut pautannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah ucapan beliau sebelum bertobat. Dan beliau menjelaskan tentang kesalahan pemahaman beliau yang lama. Maka beliau mengatakan, maka sekarang aku bertobat dari pemahaman tersebut dan meyakini kesalahan tersebut dan membantahnya. Kemudian beliau memulai membantah pemahaman tersebut dengan mengarang kitab yang menyelisihi pemahaman beliau yang lama. Ya, ini adalah nukilan-nukilan dari para ulama. Ya, nukilan-nukilan dari para ulama bahwasanya tidak dapat diragukan lagi bahwasanya Abu Hasan al-Asy'ari itu sudah bertobat dari pemahaman beliau yang lama dan berada di atas akidah salaf. Ya.